Oh, kanene kuloo Dorothy bathenge indlu eMonti, andithi? Ewe wena, nangona ingankulwanga nje, kodwa usibalume kakuhle emsebenzini. Hey, ngaba nawe bakuthembisa ukunika umsebenzi? Ndinawo nje umsebenzi. Hayi suka wethu, ungandixeleli nge-part time. Mamela apha, masingathethi ngento zee-part time nomsebenzi nawe. Nje nanku notizi. Khawutsho, kuqhubeka ntoni kwenophoqa? Nikhe na? Notice, andizokuthetha ezo zinto mna. Kubhuti wakho lowa. Zaphana seyintombo lahlebo zozwe. Nabikhona unomphise yona. Uyakucinga ukuba mna ndimdlisile? Anditsho, kodwa ikhona into omphe yona. Hayi, khame wethu, uphi? Upha. Sibali, nene ngenene zange ndadina olu hlobo, ndifanda ukuxelela. Ndandicela udlala imini yonke, andazi ngoku. Yho! Hayi. Hayi kaloku utata umdala, nozilinganisa nomlenzana tu, umdala ngoku. Dala ntona, mameya? Wandenza ixhego lemfene. Hayi man, ndisemtsha. Yini le? Kodwa ke noko node ulingane nomlenzane, ndive ixhego lam. Yazi Sibali, umhla ndambona umamiya enomsindo, kumhla ndathi kuye, mamiya, uyaguga. Yho, waligqabi levinika. Ngoba umlenzana ulapha, uzawuba nzima. Ndiza kucinga icebo. Molo Notizi. Ndiyathemba ubhuqa akekho apha ne. Ntoni suphaphazela mlenzana? Uqaqholwa njengwena. Hayi wethu, khawume mlenzana. Wena uyayazi into endicingayo ne. Ndandenza isidenge apha ngenye imini. Sisi man, ndincome man, ndiyojama, niyayibona injani? Hayi, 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 hayi. Nantsimela mfazi wam. Sibali, andiyityi le nto. Yintoni Sibali ungayibeka apha kweyabantwana epleyitini? Mfazi, andizityi ezi zinto, ndifuna inyama. Beka inyama apha. Iyakwenzela igawuti ke inyama. Igawuti ethina siba zinkolele ezo mani. Beka inyama apha mani. Sibali mani, suka. Uyakuyeka. Galela inyama. Molweni. Jim, molo Notizi. Molo Notizi. Molo ntombam. Uyephi umlenzana? Kaloku umlenzana mntanam, okoko bowuthenga ii-snacks. Tata, Ha? ndingamkhapha uNotice? Nifuna ukudlala? Hayi, ngokudlala, anokudlala. Sasele sidada nokudada. Hayi mntanam, ningadada nalapha. Hayi bo mama, kubhetele ngapha emva kwala matye. Hayi ke, zenilumkela amaza, niyeva? Hambani bantwana bam, bonodlala mani, hambani. Baba yini? Tata, kufuneka simjonge uzuzi wena, uyaniva? Xa uyeke uba sisikhukukazi ma. Bayeke uba kusebhitshini apha, bayeke abantwana bodlala mani. Kwaye wena uNotizi ngumntana olungileyo. Ngumhlobo wakhe wena lo. UNotizi ngumntakubobhuqa, uyandiva? Wokayi, wokayi mami. Umbonile ubhuqa? Ukhona? Hayi mani. Tata, akho mfuneko ede ndimbone ubhuqa. Ndimva apha egazini ukuba ukhona ubhuqa apha, ndifunga mami ephelele. Sibali? Sibali? Lapha. Niyabona, umculo wase-South Africa uya ngoku-improve. Uza kuthi xa uphaa phezulu, ndibe nam ndiphaa. Njani ke? Ii-groups zomculo Ziza kufuna imaneja. Ndim lowo. Oh, ndiyabona. Uthi mna ukuba ndifuna ukucula funeke ndibe nice kuwe. Ucacile. Oh, Kanda, I'm willing to do that. You know that? Sure. I'd love to be a singer, guys. Do you know that? Me too. All right. What about you? So, come to my studio. Sorry, girls. Ne? Ningahambi. Buya ngoku, ne? So. See you soon, Kanda. Okay. Bye. We, Sibali, ndihluthi ngoku. Ndizakhe ndibethwe ngumoya ndolula amathambo. Ungamlandeli nje nawe kubethwe impepho yolwandle ululwekho imisipha yintoni? Hayi, mna ndizophumla apha, ndizawuhlala apha. Ngqengqa, Sibali, ngqengqa, ngqengqa, ngqengqa. Kulungile. Ndinkile. Tata, udla ngokukhalaza nje qho xa uvula emsebenzini uthi udiniwe yonke le mihla yintoni ngoku? Hayi kaloku nkosikazi, iholideyi namhlanje nemisipha iseholideyini isandiyekile. Kawundiyeke ndibethwe ngumoya. Ile. Ungayikude ke xhego lam, uyeva? Lungile. Utheni ungalindi unothiza amzisa apha nomntana? Naba nje ndiyababona. Andibhatalwa ukuba likhankatha lapho. Kufanele kube khona imali endifumanayo. Ngubani othe ndigade? Ukuba bendingakugadi ngekudala wafa. Emfondini, theni ingqondo yakho ingathi ingumvubo nje ayithathi kakuhle? Khanda. Yazi ngathi ngumfazi omdala wena. Asuka. Tada. Buqa. Ngathi ngendihamba, ngendiyodada. Molo Mlenza. Ndifuna ukuxabana nawe. Ngathi ufuna kona ngoku. Mamela Mlenzana. Ndifuna nje ukubona uzuzile qha. Khabayeke Dakgotu. Buqahi. Uthe kuma ufuna ukulwa, ufuna uqhwaya udushe. Uhleli nje uqhayana nodushe. Jonga apha Mlenzana. Ungakulingi. Ndizakwenzakalisa. Mlenzana. Notice. Ungathi ngesihamba. Umenza ngathetha. Uncedile ungali. Buqa. Uyabona abantu ba against thina. Ningandixoxisi, ningandibuzi nix. Niyandipha masambeni. Besasaqhuthi benithetha ngaso. Sifikile. Qhaka. Masambeni man. Ah, kunjani mlenzana mfondini? Awuya ngelwandle nakanti ndicinga uselwandle mna. Ah, bakhawuleze babuye. Qoma mandingayi mna apho kugcwele ifemeli yonke. Qoma mandidlala ibhola neentwana zam apha. Masihambe mani sodlala ibhola. Hayi, andifuni. Khawutsho, ingaba sithini isizathu sokuba ungayi elwandle? Ingaba sinento kwenza noZuziwe? Zuziwe? Ah, khambe namhla. Khawume, kwenzeke ntoni apho utheni? Kwenzekeni? Tyhini, Zuzi, uphi utatakho? Ingathi sebathroom. Oh, yazi benguye lo mmele uyandincedisa apha mntana. Kodwa ke ndiyamazi ubaleka le nto. Mandiwambiza sisi. Tata? Yintoni mani? Hayi kaloku bhelela mizi uzondincedise yazi uba sifuna ukutya ngoku. Uyandiphazamisa mani ndisenza apha. Hayi, uyabona tatakho? Wasoloko ephendula olunye uhlobo mntanam, masingamlindi, masiqhubekeke. Isihlazo ubona nje. Kwaye kho mntu ufuna ukwenza nto ngale nto le. Duma, sukhwaza. Ndithini? Xa ifuna ufaka wonke umntu engxakini? Jonga, izawuphela yonke le nto. Kutheni le nto ungakhuyekele kutata khayisolve yonke le nto? Ubani? Lowo akacingi. Lo ungakwazi usolva izinto ezilapha phambi kwempumlo yakhe. Hayi ke, yaqala unambeko ke ngoku. Uzuze ucinga uba ungubani yena? Xa cinga uba uza kwenza yonke into ayithandayo. He? Ndizawuthetha mna mandisoze ndithule. Molweni tata. Molweni, mama. Molokazana. Tata. Inkosi tatomkhulu. Yozela. Yazi bona nje ngelinye ixesha ezi holiday ziyandibhida, ngakumbi iholiday yaqala phaa ukuqala neveki, sendibhidakale tu. Hayi suka tata, iholiday ifana nenye nje, yinto lekubhidayo kule nto leyo. Hayi mani, isikicawa ifane noMvulo, ngondibhidakale ndilibale nokudlala i-pick six yam, andiyithandi kanti loo nto. Wena tata usathetha nge-pick six, eyam ingxaki le ngulo Zuziwe. Hayi Duma, khayeka umntwana, yintoni ngoku? Qho ngeholiday mama, uZuziwe asoke esizela neenkathazo. Iintombi azithethe mani, yintoni amadoda eniqhusheka izinto nje kule ndlu? Khawuyeke torho bhuti Duma. Ungandicengi nondicenga wena, ngumnyebelelana thu wena. Yazi tata, ndidibana nomlenzana undixelela ngayo yonke into ibiqhubeka phaa elwandle. Akanabhongo lethu sonke kule ndlu le. Tata, yintoni le uDuma athetha ngayo? He? Uyayazi? Ndiyibonile. Uyibonile. Uzuziwe? Zuziwe. Mama, simosha ixesha lakho. Lixokile, sozifumane inyani apha. Duma, yeka ubukrwada mani, yeka ubukrwada. Uba nobulala. Yintoni kanye le iqhubekayo apha? He? Mandiyazi nam. Khanda, yazi ngamanye amaxesha ndike ndicinga uba kungabhetere ndihambe ndiyosebenza ezikepeni, ndishiye yonke le ngxubangxuba ngasemva. Wasuke kwiPolice Academy nje ulibale yonke le nto. Njani mfundini? Ngokuba ulibale yonke le nto efilishayo ngoku. Khanda, you don't understand. Andinakho mfundini. Apho nditshona khona nditshona nayo. Siyiqalile le nto. Kuzawufuneka siyigqibezele. It's too late now. Uxolweni tata, ndifuna ndikhe ndiyomlalisa nje kancinci. Kulungile molokazana. Hey mama, uyazi uba uZuziwe ngelaa xesha yelwandle uye kulaa ntwana yomthembu ubhuqa. Ndiqondile uba ikhona into. Tata, wazi ntoni ngale nto? Wenzani ngaloo nto tata? Ndenzini ngantoni? Ndifike sekugqityiwe nje. Ndlela le angingcole ngayo uZuziwe xa dibene nobhuqa. Abapakanyile umlenzana? Ayikho loo nto. Ngumlenzana uqale ubhuqa kwaye ubhuqa uye wasigcina isithembiso sakhe waba linene. Akaphindisa. Sumtyhola. Unyanisile uZuziwe. Umlenzana ubetha ubhuqa phaa, unqandula ubhuqa yitshomi yakhe. Oh, xa ivela kum ndiyaxoka ngoku. Ndilixoki namhlanje. Kwedini? Kwedini? Tata, andifuni ukutshata noNtabeni. Watsha! Yangena intaka endlini. Benditheni? Uzamtshata ke sisi, uthanda ungathandi. Andizutshata elaa xumbululu mna, kwaye ndimthandi. Nandinyanzela ngale into, andazi into endiza kuyenza. Akho niks ozayenza. Uzamtshata qha. Into ongazuyenza kukutshata laa mthenjanyana wakho. Ngenxa yoba wena umcaphukela funeka sonke senze njalo. Ndiyamthanda ke mna. Kwale! Duma! Myeke. Hlala apha phantsi. Into endicaphukisayo apha kuwe tata, uthi mandimyeke lo mntana kodwa uhlazise ifemeli yethu ngolu hlobo. Duma, mamela apha mfo wam. Ulizibulo lam. Kwaye le nto ndizayithetha kuwe ndifuna uyifaka apha engqondweni. Akufuneki nyanzeliso kweli nyewe, ngakumbi eluvela kuwe. Ndingubhuti wakhe nje. Ndiyayiqonda loo nto, ngubhuti wakhe. Kodwa ngamanye amaxesha funeka ube ngumzali wakhe. Umcebisa khona kulungile. Into engafunekiyo yinto yokuba umnyanzele kumyeni angafuni ukutshata naye. Uyayiqonda loo nto mfo wam? Inkomo sebuhlanti ke zona. Inkomo sebuhlanti. Kuphele uthando. Tshonile uthando. Zinobuyiswa ezo nkomo. Xolo tata. Duma, selelele. Ngena. Zuziwe. Kukho into etyikhaya. Uthini wena? Ndicela uxolo tata. Hayi ke kawusitsho, kulungile. Kaloku nina lutsha langoku, ngakumbi nina mantombazana, niyathanda ukugugisa ootata benu. Nizawusikhulisa izimvo hlobo mani. Khawutsho ke ntombam, ubuthe uza kumtshata mos uNtabeni, akunjalo? Kansemncinci tata ngoku. Oh, into lonyaka uphelileyo? Uthetha njani na ntombam? Ndibone ngubhuqa tata ondilungeleyo. Bhuqa. Ndiyayazi ifemeli yakhe kakhulu. Kwaye ndivile uba lo mfana ufuna uba lipolisa. Ubukwayiva wena loo nto? Ewe tata, kangokuba sethathiwe. Yabona ke Zuzu wentombam, bunzima ubomi bokutshatela epoliseni. Amapolisa afumana imali encinci kwaye ubomi babo busengciphekweni. Ndizama ke nje ntombam ukulola iliso, uhlaba ukhangele. Kodwa tata ayikho into enoba ngumqobo xa abantu ababini bethandana. Hayi ke ntombam, sukhala. Sukhala Zuzu. Duma mntana, uyayazi uba mna ndoda takho siseme kumasiko, andithi? Ndiyanixhasa nje nam mama. Zininzi iinto esezitshintshile Duma. Kodwa hayi isidima salapha ekhaya. Oh, khawume Duma, mama usathetha. Bantwana bam, ngoku asisekho zilalini, silapha edolophini. Ngenye imini abathembu nabahlubi baza kuhlala ngoxolo. Mhlawumbi into kaZuziwe isiphathele ithamsanqa. Mama, uyazi uba wena notata ndiyanihlonipha. Kodwa mhlazana kwangena umthembu kule ndlu, kwafa umntu. Mama, ungaxhali. Ndizawuzama uthetha naye. Khawuleza sisi, khawuhlala apha phantsi. Khawutsho ke mntu, kwenzeke ntoni? Yho mama, uNomi uthi ubone umlenzana ethetha noDuma, naye kuDuma waqumba wasisifu. Loo nto ithetha ukuthi uZuziwe lo uvisa ifemeli yakhe ubuhlungu. Tsi, uzawukhe ayifumane ke lo mntana le nto ayifunayo. Mamela ke sisi, nceda uhambe uyofowunela uNtabeni. Kulaa venkile phaa ngokwabo, uyaqonda? Umxelele into yoba makangabuyi kude kudlule le nto iqhubekayo apha, uyeva sisi? Unyanisile mama, kuba uba uNtabeni angabuyi ngezinto wes, mandihambe nofowunela. Suba saphozisa maseko sisi. Ndambulala ubona nje yazi. Ndakuxelela ndambulala nyhani. Ewe. Bengicela uze umxelele ikhazini yakhe ifowunile. Ithi makakhawuleze abuye aze eKapa. Ewe, ibaluleke gqitha. Enkosi. Yes. Mami, uMadiba ukwazile ukwakha ubuhlobo esizweni. Nam ndingumbhele. Ndingakwazi ukwakha ubuhlobo kusapho lwam. Good night. Good night, Tata. Ay. Yeah. Uqinisekile mfondini ufuna uqhubekeka nale nto? Ewe, ayikho enye indlela. Kulungile ke. Sawudibana ngomso kwamantye ubuya kwam emsebenzini. Enkosi Elias. Okanye awufuni ulala ukhe uyicinge le nto le? Hayi. Kunyanzelekile sibone namanje. Ndifuna umtshato uZuzi. What? Ewe, ndifuna umtshato. Molo ntombam. Molo tata. Ayi kunini sinikhumbula. Mina kudala sinikhumbula tata. Basaphile phofu o-anti. U-anti ebengaphilanga mntanam, yile nto sihleli ixesha elide kangaka. Kodwa ke simshiye echacha. Kubhetere xa echacha. Kubhetere xa echacha mntanam. Siqhube ubusuku bonke kwaye sidiniwe. Unandicingela. Kunjani ngebreakfast bethuni? Oh, licebo elihlelo nkosikazi. Kulungile. Uzandixela yonke into nema? Ndiza kubalisela yonke into mntanam. Kubalisela yonke. Uphi ubhuqa? Uphumile tata. Kulungile. Masambe, ndizokubalisela. The girl you wish to marry, is she agreeable? Yes, sir. And has lobola been paid? I understand traditional customs are still adhered to. No, sir, I haven't paid lobola. I see. It's not necessary by law, sir. Yes, but if traditional customs are ignored, problems can arise. You see, sir, Buka here has been accepted for training as a policeman. Well, congratulations, young man. Thank you, sir, but you see this girl, she comes from a different land. And there is a lot of unhappiness by us getting married. And we thought if we get married, we might help heal these wounds. And you think this is the case? Yes, sir, I do. Well, as long as the girl is legally of age, I can't see any problem. Thank you, sir. Thank you. Hayi, ndiyabulela ngokuvakalelwa kwakho wena. Kodwa intombi le itya kum epokothweni ngoku. Siye sabona uba masikwazise. Unyanisile. Kodwa ke andizomane ndisiza apha ndishiye umsebenzi wam ngasemva. Hayi kodwa bhuti, awukubona uba ifayo ilandeli le nto, abantu abaphandle bazocinga woyisiwe ngulo mthembu. Ndiyayiqonda phofu wena loo nto leyo. Khawutsho, umyeni wakho phofu uyayazi uba ndiyeza? Hayi, loo nto asifuna uba ayazi loo nto. Hayi ke, nam andizothetha nto. Yini le? Molo, molo, mfondini. Ke. Mfondini, siyavuya ukubona. Molo, Mathanga. Apha engingqini mfondini kukhume ngemingi lokuqhaphuka kodushe. Awu, udushelani mani? Mfondini, yile nto yamahlubi mani. Amahlubi athini? Uthe bawubuyiswanga yiloo nto wena ngenxa kabhuqa. Ubhuqa wenzeni? Uzomfaka endleleni. Ndimfake endleleni? Oh, hayi ke mfondini, uba ngaba uyazi loo nto, noko sophinde sincokole ngenye ixesha. Enkosi mani. Hayi kulungile melwane. Zuzwe, ulumke ezi carrots ungazenzi zibe ncinci kakhulu. Utata kuyakhalaza athi yena kaloku usenamazinyo okuhlafuna mntanam. Yekha utsho ntombam, lo mcimbi wakho nontabeni. Eyi mama, uxolo ngokuba le nto ibe luxanduva kuwe. Ewe mntanam, luxanduva kuthi, kodwa ke sizama indlela yokuyilungisa. Eyona ngxaki yile yokuba uye kwintabeni utsho uthandana nalo bhuqa. Zange ndaqalisa mamam nomthanda untabeni, ndithanda ubhuqa mna. Ubhuqa mntanam ngathi kanti ufuna ukwenza nje omnye wala mantombazana akhe. Hayi ke apho akunjalo. Zuziwe mntanam, amadoda ayafana. Uyandiva? Hayi khame wethu, upha. Sibali, nene ngenene zange ndadina ohlobo bandikuxelele. Ndandicela udlala imini yonke andazi ngoku. Yho! Hayi. Hayi kaloku utata umdala nozilinganisa nomlenzana tu, umdala ngoku. Dala ntona mameya, wandenza ixhego lemfene. Hayi man, ndisemtsha. Yini le? Kodwa ke noko node ulingane nomlenzane, ndive ixhego lam. Yazi Sibali, umhla ndambona uMamiya enomsindo, kumhla ndathi kuye, Mamiya, uyaguga. Yho, waligqabi levinika. Umsebenzi. Hayi suka wethu ungandixeleli nge-part time. Mama lapha masingathethi ngento zee-part time nomsebenzi nawe. Nje. Naku notizi. Khawutsho wena kuqhubeka ntoni kwenobhoqa? Nikhe na? Notice, andizokuthetha ezo zinto mna. Ubhuti wakho lowa. Zaphana seyintombo lahlobo zozwe. Nabikhona unomfise yona. Uyakucinga ukuba mna ndimdlisile? Anditsho kodwa ikhona into omphe yona. Oh, kanene kuloo Dorothy bathenge indlu eMonti, andithi? Ewe wena nangona ingankulwanga nje, kodwa usibalume kakuhle emsebenzini. Hey, ngaba nawe bakuthembisa ukunika umsebenzi? Ndinawo. Oh, kanene kuloo Dorothy bathenge indlu eMonti, andithi? Ewe wena nangona ingankulwanga nje, kodwa usibalume kakuhle emsebenzini. Hey, ngaba nawe bakuthembisa ukunika umsebenzi? Ndinawo nje umsebenzi. Hayi suka wethu ungandixeleli nge-part time. Mama lapha masingathethi ngento zee-part time nomsebenzi nawe. Nje. Naku notizi. Khawutsho wena kuqhubeka ntoni kwenobhuqa? Nikhe na? Notice, andizokuthetha ezo zinto mna. Ubhuti wakho lowa. Zaphana seyintombo lahlebo zozwe. Nabikhona into omtyise yona. Uyakucinga ukuba mna ndimdlisile? Anditsho kodwa ikhona into omphe yona. Hayi khame wethu uphi? Upha. Sibali nene ngenene zange ndadina ohlobo bandikuxelele ndandicela udlala imini yonke andazi ngoku yho Hayi kaloku tata umdala nozilinganisa nomlenzana tu umdala ngoku. Dala ntona mameya wandenza ixhego lemfene hayi ma ndisemtsha yini le Kodwa ke noko nodwa ulingane nomlenzane ndive ixhego lakho. Yazi sibani umhla ndambona umamiya elomsindo kumhla ndathi kuye mamiya uyaguga yho waligqabile efinika. Khabayeke torho tu. Buqahi, butya kuma ufuna ukulwa, ufuna uqhwaya udushe. Uhleli nje uqhwayana nodushe. Jonga apha mlenzana, ungakulingi zakwenzakalisa. Mlenzana! Notice? Ingathi ngesihamba. Umenza ngathetha. Uncedile ungali, Bhuqa. Uyabona abantu ba-against thina? Ningandixoxisi, ningandibuzi nix. Niyandipha? Masambeni. Besasaqhuthi benithetha ngaso. Sifikile. Qha ke. Masambeni man. Ah, kunjani umlenzana mfondini? Awuya ngelwandle na kanti ndicinga uselwandle mna. Ah, bakhawuleze babuye. Qoma mandingayi mna apho kugcwele ifemeli yonke. Qoma mandidlala ibhola neentwana zam apha. Masihambe mani siyodlala ibhola. Hayi, andifuni. Khawutsho, ingaba sithini isizathu sokuba ungayi elwandle? Ingaba sinento kwenza noZuziwe? Zuziwe? Hayi, khange ndibe namdla. Khawume, kwenzeke ntoni apha utheni? Kwenzekeni? Tyhini, Zuzi, uphi utatakho? Ingathi sebathroom. Owu, yazi benguye lo mmele uba uyandincedisa apha mntanam. Kodwa ke ndiyamazi ubaleka le nto. Mandiwambiza sisi. Tata? Yintoni mani? Hayi kaloku bhelela mbiza uzondincedise, yazi uba sifuna ukutya ngoku. Uyandiphazamisa mani ndisenza apha. Hayi, uyabona tatakho? Wasoloko ephendula olunye uhlobo mntanam, masingamlindi, masiqhubekeke. Isihlazo ubona nje. Kwaye kho mntu ufuna ukwenza nto ngale nto le. Duma, sukhwaza. Ndithini? Xa ifuna ufaka wonke umntu engxakini? Jonga, izawuphela yonke le nto. Kutheni le nto ungakhuyekele kutata khayisolve yonke le nto? Ubani? Lowo akacingi. Lo ungakwazi usolva izinto ezilapha phambi kwempumlo yakhe. Hayi ke, yaqala unambeko ke ngoku. Uzuze ucinga uba ungubani yena? Xa cinga uba uza kwenza yonke into ayithandayo ngoku. He? Ndizawuthetha mna, mandisoze ndithule. Molweni tata. Molokazana. Tata. Inkosi tatomkhulu. Yozela. Yazi bona nje. Ngelinye ixesha ezi holiday ziyandibhida. Ngakumbi iholiday yaqala pha uqala neveki sendibhidakale tu. Hayi suka tata, iholiday ifana nenye nje, into lekubhidayo kule nto leyo. Hayi mani, isicawa ifane noMvulo. Ngondibhidakale ndilibale nokudlala i-pick six yaba ndiyithandi kanti loo nto. Wena tata usathetha nge-pick six. Eyam ingxaki le ngulo Zuziwe. Hayi Duma, khayeka umntwana, yintoni ngoku? Qho ngeholiday mama uZuziwe asoke esizela neenkathazo. Into mazithethe mani, yintoni amadoda eniqhusheka izinto nje kule ndlu? Khawuyeke torho bhuti Duma. Ungandicengi nondicenga wena. Ngumnyebelelana tu wena. Uyazi tata ndidibana nomlenzana undixelela ngayo yonke into ibiqhubeka phaa elwandle. Akanabhongo lethu sonke kule ndlu le. Tata, yintoni le uDuma athetha ngayo? He? Uyayazi? Ndiyibonile. Uyibonile. Uzuziwe? Zuziwe. Mama, sumosha ixesha lakho. Lixokile, sozifumane inyani apha. Duma, yeka ubukrwada mani. Yeka ubukrwada. Uba nobulala. Yintoni kanye le iqhubekayo apha? He? Mandiyazi nam. Ngoba umlenzana ulapha. Uzawuba nzima. Uza kucinga icebo. Molo Notisi. Molo. Ndiyathemba ubhuqa akekho apha ne. Yintoni siphaphazela mlenzana? Uqaqholwa njengwena. Hayi wethu khawume mlenzana. Wena uyayazi into endicingayo ne. Ndandenza isidenge apha ngenye imini. Sisi man, ndincome man ndiyojama niyayibona injani? Hayi, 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 hayi. Ndiyantsimela mfazi wam. Sibali, andiyityi le. Yintoni Sibali ungayibeka apha kweyabantwana epleyitini? Mfazi, andizityi ezi zinto, ndifuna inyama. Beka inyama apha. Iyakwenzela igawuti ke inyama. Igawuti thina sibazinkolele ezo mani. Beka inyama apha mani. Sibali mani, suka. Uyakuyeka. Galela inyama. Molweni. Thini? Molo, Notisi. Molo Notisi. Molo ntombam. Uye kumlenzana. Kaloku umlenzana mntanam okoko bowuthenga isnacks. Tata? Ha? Ndingamkhapha uNotisi? Nifuna ukudlala? Hayi ngokudlala, anokudlala. Sasele sidada nokudada. Hayi mntanam, ningadada nalapha. Yho, hayibo mama, kubhetele ngapha emva kwala matye. Hayi ke, zenilumkela amaza, niyeva? Hambani bantwana bam, bonodlala mani, hambani. Bye bye. Tata, kufuneka simjonge uZuziwe lo, uyaniva? Xa uye kuba sizikhukhukazi ma. Bayeke uba kusebhitshini apha, bayeke abantwana bodlala mani. Kwaye wena uNotizi ngumntana olungileyo. Ngumhlobo wakhe wena lo. UNotizi ngumntakubobhuqa, uyandiva? Ngogayi, ngogayi mameni. Umbonile ubhuqa? Ukhona? Hayi mani. Tata, akho mfuneko ede ndimbone ubhuqa. Ndimva apha egazini ukuba ukhona ubhuqa apha, ndifunga mami ephelele. Sibali? Sibali? Lapha. Niyabona, umculo wase-South Africa uya ngoku-improve. Uza kuthi xa uphaa phezulu, ndibe nam ndiphaa. Njani ke? Ii-groups zomculo ziza kufuna imanager. Ndim lowo. Oh, ndiyabona. Uthi mna ukuba ndifuna ukucula, funeke ndibe nice kuwe. Ucacile. Oh, Kanda, I'm willing to do that. You know that? Sure. I'd love to be a singer, guys. Do you know that? Me too. All right. What about you? I am. So, come to my studio. Sorry, girls. Yeah? Ningahambi. Buya ngoku, ne? So. See you soon, Kanda. Okay. Bye. Weh, Sibali. Ndihluthi ngoku. Ndizakhe ndibethwe ngumoya ndolula amathambo. Ungamlandeli nje nawe kubethwe impepho yolwandle ululoyeka imisipha yintoni? Hayi bo, mna ndizophumla apho, ndizawuhlala apha. Ngayingathi uba kulungile, ndimkile. Tata, udla ngokukhalaza nje qho kavule emsebenzini, uthi udiniwe yonke le mihla. Yintoni ngoku? Hayi kaloku nkosikazi, iholideyi namhlanje, nemisiphi iseholideyini isandiyekile. Kawundiyeke ndibethwe ngumoya. Ile. Ungayikude ke xhego lam, uyeva? Lungile. Utheni ungalindi uNotiza amzisa apha lo mntana? Naba nje ndiyababona. Andibhatalwa ukuba likhankatha lapha. Kufanele kube khona imali endifumanayo. Ngubani othe ndigade? Ukuba bendingakugadi ngekudala wafa. Emfondini, kutheni ingqondo yakho ingathi ingumvubho nje ayithathi kakuhle? Khanda, yazi ngathi ngumfazi omdala wena. Suka. Tada. Buqa. Ngathi ngendihamba, ngendiyodada. Molo Mlenzana. Ndifuna ukuxabana nawe. Ngathi ufuna kona ngoku. Mamela Mlenzana. Ndifuna nje ukubona uzuzile.